يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lape, benediksion di Kreater e so pitie lor zot tou. Ladernie fwa, konsernan lemo sharia, nou ti aret lor bann aspe spiritiel, vedir lapersonn ek so Kreater, e deziem, bann muamala, bann aksion, bann tranzaksion ki enn dimoun fer avek lezot dimoun. Kot lalwa sharia rantre ladan? Letan nou ti get lexanp de sink lapriyer, nou poz enn kestion. Ou kone ena sink lapriyer. Ou kone ki ena ablision avan. Ou kone ki ena enn bin spiritiel pran avan. Kouma fer li? Ki kondision? Kouma li anile? Ki arive si enn dimoun fer tel, tel kiksoz? Ki arive? Ou trouv tou sa bann kestion ki vini la? Nou get la aktielman, nou pe viv dan lemwa Ramadan, ou pe trouv bann mizilman pe obzerv lezenn. Sa ki nou dir karem. Ok, si arive enn mizilman pa oubli al manze. Si inn arive enn mizilman, la aktielman, li bizin met pikir Covid. Si inn arive enn mizilman inn malad, lafiev. Ki li, ou trouv sa bann kestion ki vini la? Sa bann kiksoz ki vini kontanporin la, li vinn enn ti tirbilans ant sa personn la ek so aksion, li ek so Kreater. Donk, ena bann lalwa ki vini ladan aster. Permet li fer sa. To malad, to fer sa. To an vwayaz, to fer sa. Sa bann lalwa la, kot nou tir sa? Samem ki nou dir se bann lalwa sharia. Samem ki nou dir lalwa sharia, donk lalwa din dir li. Ou pou tann bann mizilman dir, lalwa din dir li. Samem ki nou apel lalwa sharia. An deziem, kouma nou ti gete, kan nou pe dir bann tranzaksion, ou pou gagn, par exanp, lemaryaz. Kone, nou pran li kan ou tann dir maryaz dan bann mizilman, ou fini kone enn briani. Ou kone briani pena nanye a fer avek lalwa sharia? Briani la pena nanye a fer. Se sa ki nou dir enn nika. Ou trouve lor kart la, inn ekri enn nika dan moske, dan masjid, tel ler. Sa ki konserne. Kisannla ki vinn reprezant tifi la? Parski dan masjid, ou kone, ou zis misie ki pou rantre dan seksion misie. Be imam kouma bizin poz kestion? Garson la kouma bizin reponn? Bizin ena temwin? Ou trouv tousala avan li vinn so madam, avan li vinn so misie? Tousala ki lalwa sa? Se lalwa sharia. Kouma nou dir, ena lekomers. Wi, nou, nou abitie, nou rantre, donn mwa trwa sa, donn mwa kat sa, apre mo al lakaz, apre enn moman, mo trouv ena enn defo dan marsandiz la. Eski mo gagn drwa retourn li? Tousala, lalwa din, Islam inn fini dir nou. Si inn arive to'nn aste enn kiksoz, levander pa'nn dekrir twa defo de so marsandiz, dan mwins ki 3 zour, to trouv ena enn defo ladan, to ena ledrwa retourn li. Wi, ou trouv sipa kapav ena komersan mizilman mem fini mete kiksoz ki ou'nn aste pena rande, et cetera. Nou pa pe koz lemizilman, nou pe koz lalwa de din Islam. Li permet ki li retourn li dan mwins ki 3 zour. Ki lalwa ki dir sa? Se lalwa sharia. Dan kote tranzaksion finansier, demin enn kikenn dan enn problem, enn difikilte, li bizin enn anprin. Enn ti 5000, enn ti 2000 roupi, li bizin enn anprin. Ok, mo pre pou pret twa, me selman nou fer enn papie. Nou amenn de temwin, li pou enn fasilite pou twa, li enn fasilite pou mwa. Kan mo'nn pret twa, nou toulede on the safe side, ena enn papie. Ki lalwa ki dir sa? Se lalwa sharia. Donk, letan nou gete lalwa sharia, li pena nanye a fer avek selman enn kod penal. Me li retourn lor sa de aspe la. Enn kote spiritiel, lemizilman e so Kreater, enn lot kote, lemizilman avek bann lezot personn ki alantour de li. Li bon nou fer kone osi ki dan anviron 6300 verse ki ena dan Lekoran, ou trouv ena enn sel verse ki vini, li koz direkteman par lemo sharia. Ena enn sel sa. Zis dan soura, dan sapit Jathia, le verse 18, kan Lekreater pe adres avek leprofet Mohamed, paix soit sur lui, ki li amenn sa mo la. Answit, tou bann lezot lalwa, li vinn par bann dediksion ki vini depi bann savan. Bann dediksion depi bann savan ki zot amene par lir bann verse koranik, par lir bann resi du profet Muhammad, paix soit sur lui, kan zot, zot amenn sa bann, lerla ki nou gagn bann lalwa. La ki li vinn bann lalwa sharia, ot ke sa 80 ki finn vinn direkteman kom bann lalwa presi. Or donk, enn rezime. Lalwa sharia, pou enn moman, atansion ou krwar ki pena sa ki ou'nn tande touletan kod penal. Non, ena li. Ena kan enn voler kokin ki bizin fer li. Ena kan enn dimoun fer krim ki bizin fer li. Me sa dan tou lalwa pena sa? Kifer ena leprizon? Kifer ena zizman? Kifer ena lakour? Dan tou ena li. Me selman, nou al dan enn pei, ou trouve inn ekrir lor airport mem, selwi ki rekonet kom koupab pou ladrog, pou pandi li. Pourtan, ou pran viza pou al dan pei la selman. Ou pran viza pou al dan pei la. Parski ou kone, be si mo pa fer li, mo pena nanye pou gagn traka. Larelizion de Lislam, so lalwa sharia, li konsern labiyman, kouma to bizin abiye. Li konsern to manze, bwar, ki to gagn drwa manze, ki to pa gagn drwa manze. Li konsern to tranzaksion finansier, dan ki to gagn drwa met to kas, pa dan bann kiksoz ilisit. Li konsern to lalwa familial. Ena bann lalwa ki vini, demin kan kikenn inn divorse, li ena zanfan, eski ena alimoni pou zanfan la? Ena tou sa bann lalwa la ki vini, ena bann kod penal kouma ou'nn tande, tousala pou li form lindividi dan enn milie sosial ki viv kom enn sitwayin sou enn lotorite, le tou apele lalwa sharia, e non pa selman zis sot lame, sot lipie, sot likou. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.